am kaifal tawa kaya apa ya butuh bisa tetep apa hadis barang kang anyar teko ma'aman sertane pangeran laukan ikut diman wasful kita mutai sifat kita. Bagaimana ya hadis ini bisa ditetapkan bersama-sama dengan yang dahulu. Apa ya iso mburi kok bareng karo sing ngarep ku ya jenenge ora iso mburi pada keri. Mburi pada keri gak iso terus mburi. Ya apa kowe iso nyalip. Yo jenenge mergo kedisian sing ning ngarep mau. Kowe diarani aku iso disi meneh. Aku iso nyalip. Nyalip itu tegese mergo nek sing mbok salip, ora nek mbok salip apa sing mbok salip. Berarti kemampuan yang muncul itu pun sebenarnya tetap kalah karo sing dhisik. Jadi ya sono kuwi senajan ketoke kaya iso disiki. Kemana ini termasuk nanti menyangkut pemahaman mengenai doa. Jadi bolak-balik soal doa. Bagaimana doa kamu yang di belakang bisa mempengaruhi takdir Allah yang di depan? Ya iso lah dulu lah. Terus lagi apa doa lah? Doa itu bagaimana kamu nggak berdoa? Kamu itu butuh kok nggak berdoa. Jadi ya sama mestinya loh. Kowe ini butuh akhirnya berdoa, kan? Berarti doamu itu karena didisi butuh. Ya saya nggak butuh. Masya Allah, makanya butuh berdoa. Tapi jangan punya anggapan bahwa doamu itu mempengaruhi pemberian Allah. Nggak bisa. Kalau nggak bisa doamu dipemburi takdirmu disial. Jadi mengapa harus berdoa? Karena memang kamu makhluk ya harus berdoa. Tetapi jangan punya anggapan bahwa doamu itu bisa mempengaruhi qadar-qadarnya Allah. Jadi naruh donga rasa kepengen ngowahi takdir aja nih. Ya donga kuwi lah takdirmu iso donga ngono. Dadi aja pisan-pisan kowe duwe anggapan mergo aku donga mulane terus diparingi kok alek. Sing bener mergo arep diparingi mulane aku iso donga. Kudune diwalek ngono. Mergo dhisik takdirin donga katimbang oleh donga itu sendiri. Lianal batila karena saat temennya barang batil iku layas butura bisa tetep apa batil ma'adhuril hati sertanya pertelane barang sing hak. Sesuatu yang hilang itu nggak akan muncul kalau sudah lebih dulu munculnya kebenaran. Kama qala qala dawuh sapa Allah taala wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa qulan dawa sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja'alus teko al haqqu haq wa zahaqa lan ilang apa al batilu kebatilan. Innal batila sak temene barang batil, innal batila sak temene barang batil iku kana apa batil iku zahuqan ilang. Wa qala dawa sapa azza min qail bal naqdhifu bil haqqi alal batili fayadmahu fa idza huwa zahid. Bal naqdhifu balik nyeleh ingsun bil haqqi kelawan kebenaran alal batili ngatasé kebatilan fayadmahu mongko nglebur ngilangaken apa haqqu ing batil fa idza huwa tumadan wa udai batil ku zahidun musnah. Qultu dawuh sapa ingsun. Jadi ini mulai dari makalah yang sebelumnya, mulai dari al-kaunu kulluhul matun terusé sampai yang makalah 16 ini sebenarnya inti pembelajaran tauhid, penjelasan tauhid yang ringkas yang membuktikan keesaan Allah yang sebenarnya. Wa hadzal faslu utawi iki fasal iki fasal min qaulihi saking dawe Ibnu Athaillah al kaunu kullu zulmatun maqalah pura al kaunu kullu zulmatun.
wujud sifat qaharnya Allah. Kemudian yang 16 ini, tiga makalah ini sebenarnya yang sudah jelas artinya yang berkaitan dengan tauhid. Ilahuna moko maring makalah iki kaifa sak teruse mau iku abda'a wis gawe apa abda'a wis gawe keindahan kata ngono abda'a fihi ing dalem dawuh fasal sapa al-mu'allifu kiai mu'allif ghayatul ibda'i kelawan bangete ibda' kuwi indah, mengena, jelas, termasuk ilmu balaghah, fasahah, balaghah, terus mari ngono ada badik bayan. Jadi ada keindahan kata, keindahan makna, kemudian jelas. Wa talan wis teko sapa Syekh Ibnu Athaillah al-Mu'allif fihi ing dalem hadzal fasal bima kelawan barang takon kang dadiaken ayunu pira ati wa taladul ngrasa indah bihi kelawan mal wa asma'u pira-pira pangrung. Jadi makalah ini makalah yang susunannya indah, maknanya sangat mendalam, sehingga orang yang mendengarkan ini merasa nyaman dan hatinya menjadi tenang. Mergo Syekh Athaillah mencakup seluruh penjelasan mengenai sifat-sifat Allah yang benar-benar yang benar-benar sendiri sampai pada tingkat wujud yang sendiri. Makanya dengan bahasa yang ringkas, al-kaunu kulluhu dzulmatun, itu kata-kata yang sangat ringkas tapi mencakup seluruh pengertian tauhid. Baik, nomor satu menit al-mu'allif radhiyallahu anhu iku zakar. Iku zakar wis nerangaken sapa Syekh Athaillah al-mu'allif jami'a muta'alliqati zuhur ing sekabehane hubungane penampakan. Jadi segala sesuatu yang inama ana rohu zuhurul haq itu tadi. Jadi Allah menyinari, memadani dengan zuhurul haq. Zuhurul haq itu apa? Ya penampilannya Allah itu sendiri. Jadi menjelaskan semua ketergantungannya zuhur, penampakan yang ada ini bergantung kepada Allah. Wa atolalan mus batalaken sapa al-mu'allif hijabiyata kulli zulamin wa nurin ing iso ngaling-alingi saben-saben kegelapan lan penerangan. Jadi terang itu tidak bisa digabungkan, dan yang namanya gelap tidak mungkin bisa menghalangi yang terang. Wa aralus nyetoaken sapa al-mu'allif kain sira fihi ing dalem fasal nyetoaken al-haqqa ing hakikat ru'yata inganin kelawan yang nyata jelas. Jadi dengan dalil-dalil akli yang jelas, mulai dari adhara kula syai'in adhara bikuli syai'in duhara fi kulli syai'in sampai 11 model itu semuanya diperjelas dengan burhan, dengan pembuktian yang nyata. Wa rafalan nggahaken sapa mu'allif kain sira min maqamil imani saking maqam iman ila aali maratibil ihsani maring pira-pira luhure derajat ihsan. Karena di dalam suatu hadis kita sering mendengar ada iman, ada Islam, ada ihsan. Maka di dalam penjelasannya Rasulullah, amal ihsan ketika malaikat Jibril
bertanya itu, malaikat Jibril mewakili para sahabat seakan-akan begitu, bertanya pada Rasulullah mal ihsan, apakah ihsan itu? Jawabannya kanjeng Nabi, al ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu menyembah Allah seakan-akan melihat Allah, tidak hanya iman tapi seakan-akan hadir di hadapan Allah. Kalau kamu tidak merasa hadir, minimal kamu merasa bahwa Allah yang hadir pada kamu. Allah telah hadir dengan rahmatnya, hadir dengan pemberiannya, hadir dengan penyataan-penyataan anugerahnya. Kesadaran itulah yang dimaksud a'ali maratibil ihsan. Kullu dzalika utai sekabehane mengkono-mengkono keterangan sing sakmono ambane iki mau diterangno fi aujazil lafdhin ing dalem luwih ringkese kata-kata wa afsahi ibaratin lan kelawan fasih ibarat, dengan ungkapan yang fasih, ungkapan yang jelas, dengan bahasa yang singkat tapi sudah melingkupi seluruh makna keimanan. Wa atamu tasrikhin lan luwih sampurnane penjelasan, wa altafu isyaratin lan altafi fi aujazil lafdhin wa afsahi ibaratin wa atammi tasrikhin wa altafi isyaratin. Atafin nggone aujazi. Jadi mulai makalah al-kaunu sampai yang terakhir ini tadi itu begitu jelas cara penyampaiannya dengan ringkas bahasanya. Jadi wa al-tafu isyaratin lan luweh lembute isyarah, sampai-sampai ini menurut pensarahnya falau lam yakun lamoko lamun ora ana iku fi hadzal kitab dalam iki kitab hikam apa ilah hadzal fasli kejaba iki fasal sakjane hikam kuwi upama mek telu iki tok iku wis cukup, ora usah ngaji sak teruse. Kowe ngaji memahami makalah sing telu iki ae wis cukup. Oh, ternyata makalah-makalah yang itu hanya memperjelas saja. Sing inti ya telu iki apa? Al-kaunu kulluhu dzulmatun. Makhluk kabeh peteng. Lha peteng ora usah direken, peteng apa direken. Nek ora usah disembah, peteng kok disembah. Nyembah sing jelas-jelas wae. Nek njaluk ya njaluk sing jelas wae. Ora ketok mbok jaluki. Njaluk sing ketok-ketok. Hadir mbok goleki. Hadir. Iki tok ana 13, 14, 15, 16 iki tok mbok dalami sing tenan. Gue rasa ngaji liyane wis cukup. Lakana kaya kene ana apa halal fasal iku kafir wis nyukuri syafian turut tegese memuaskan. Fajazallahu an dzalika khairan. Fajaza mongko males ing al mu'allif sapa Gusti Allah dzalika saking mengkono-mengkono oleh maringi keterangan males khairan kebagusan. Wes itu kalau boleh disebut kan dengan yang dulu sudah saya jelaskan di awal, hikam itu isinya papat: iktimat, amal, kemudian harapan, kemudian kesalahan. Nih, makalah 1 sampai ini 16 ini sebenarnya berkaitan dengan iktimat. Kemudian dari iktimat itu hanya iktimat kepada Allah, tidak ada yang lain. Maka kemudian kalau kamu berkaitan dengan keesaan itu sendiri, pemahaman mengenai pemahaman tentang iktimat itu sendiri, maka kamu tidak perlu membelokkan arah tujuan gerakanmu kecuali pada Allah, atau jalur liyane jalur ning Allah
Upama kowe nglakoni apa-apa ya aja krana liyane, krana Gusti Allah. Sampai tahu umpamanya kamu salah pun, umpama kowe salah, ya salah itulah yang harus kamu pahami sebagai pintu yang dibuka oleh Allah untuk mendekat dengan pertaubatan, dengan istighfar dan seterusnya. Maka setiap ada suatu kejadian, ini nanti hubungannya dengan soal waktu. Waktu itu adalah tempatnya kejadian, dan setiap waktu ada kejadian yang dimunculkan oleh Allah. Setiap kali ada pemunculan kejadian, maka ada iqtida'u syar'i untuk manusia. Untuk manusia, setiap kejadian itu ada pemunculan hukum. Jadi Allah ndadekno kejadian lingsire srengenge, maka Allah memunculkan hukum wajib sholat zuhur. Nah itu juga ketentuan Allah juga. Sing nentokno niku ya Allah kabeh. Sampai secara personal, misalnya persoalan individu. Enek wong karo Allah dimunculno maksiat. Kejadian yang dimunculkan Allah itu berupa maksiat, maka muncul tuntutan dari Allah, keharusan dari Allah agar bertaubat. Jadi jangan dipedot. Atau kamu carakan sendiri mbok utarakno dhewe. Wong sing munculno aku maksiat ya Gusti Allah ya wis tak maksiat terus. Nah, kamu lupa bahwa setiap pemunculan kejadian Allah juga memunculkan perintah. Ini yang jarang sering kita pahami juga. Jadi keluasan anugerah Allah itu seperti itu. Setiap kali waktu terjadi, setiap kali ada waktu pasti ada kejadian, dan kejadian itu dimunculkan oleh Allah juga memunculkan perintah, larangan, dan anugerah. Itu pasti. Setiap ada kejadian itu mesti ada dua, ada anugerah pemberian dan ada perintah atau larangan. Itu pasti. Jadi itu yang harus kita pelajari terus menerus. Jadi jangan sampai kita menjadi orang bodoh. Maka pada makalah yang ke-17 berikut ini adalah memperjelas mengenai posisi kehambaan kita. Posisi kehambaan kita yang harus beramal. Termasuk perintah amal itu muncul di mana? Itu sesuai dengan komposisiannya Allah. Lek kowe diposisikan dadi wong bodho ya diperintah ngaji, belajar. Lek kowe diposisikan Allah dadi wong pinter ya kudu mulang. Lek kowe diposisikan Allah dadi wong sing kuat ya nulungi sing lemah. Lek kowe diposisikan Allah dadi wong sing sugih ya kudu nulungi sing melarat. Kowe diposisikan Allah dadi penguasa ya kudu adil. Setiap ada kejadian mesti ada sesuatu yang dimunculkan oleh Allah. Dan kejadian itu mesti dilingkupi oleh waktu. Karena kejadian saya gak ada waktunya. Jadi waktunya waktu bengi, saya muncul ya. Saya muncul bulan goblok banget. Jam 5 esok kok pengen sholat zuhur. Kuwi ditunggone. Setiap kali ada waktu, ada kejadian yang dimunculkan Allah, dan setiap kali kejadian ada perintah dan larangan. Itu sing kejadian sing digawe Allah itu jenenge hukum wad'i, kayak ning sire srengenge, kayak munculnya tanggal, itu diarani hukum wad'i. Kemudian perintah wajib, sunat dan seterusnya dinamakan hukum taklifi atau hukum syar'i. Dan itu sudah ditata oleh Allah. Ditata oleh Allah kapan munculnya. Karena itulah maka makalah 17 sudah mulai membahas soal itu. Mataroka orang tinggal minal jahli saking sifat bodoh sayan yang suwi-suwi kita kang ngarepaken sapa man an yuhdisa arep ento nganyar tekoaken an yuhdisa ento gawe model an yuhdisa ento gawe model sapa man fil waqti dalam suci waktu gawe model gawe roma ing sakliyane barang azharo kang wis munculaken ing masa Gusti Allah fi dalam waktu.
Jadi Allah itulah yang azhara kulla syai'in. Tadi dijelaskan Allah itulah yang memunculkan segala sesuatu. Pada waktu tertentu Allah menentukan takdir. Takdirnya setiap waktu itu, setiap waktu. Waktu yang ini apa yang muncul menentukan. Dan kamu nggak akan bisa meliputi seluruhnya. Wes saiki roh paling sing ning kene iki. Ya mene iki sing ana ngaji paling sing baru sing lha sing ning kono-kono muncul apa kowe gak ro. Kowe gak ro. Menjadikan sesuatu di waktu-waktu tertentu selain apa yang dimunculkan Allah itu wong bodoh banget. Ning kene bahasane halus banget. Tidak meninggalkan kebodohan sedikit pun. Artinya kebodohannya dibawa, tidak ada yang ditinggalkan. Ya mestinya bodoh ku ya sing ditinggal bareng dadi anak peluang. Wes. Ambisi bahasane wong saiki merubah keadaan. Itu dirubah oleh Allah dan perubahan itu sudah ditentukan oleh Allah. Yang perlu kamu perhatikan itu bukan perubahan, tetapi tugas setiap kali ada perubahan. Lek perubahan kowe ditugasi apa, lek perubahan ditugasi apa. Tapi lek kowe berambisi ingin merubah keadaan, itu suatu kebodohan. Lha sing iso gawe, iso merubah keadaan yang Gusti Allah. Jadi kamu hanya ditugasi oleh Allah apa? Mengikuti keadaan itu dengan perintahnya Allah. Lek dirubah ini perintah apa, lek dirubah ini perintah apa. Wes al-abda ing kawula tertentu syaratnya kudu jelas nganggo syariat. Sama di situ syariat, maka kamu tidak perlu berpindah dari keadaan itu. Tak jane ngono. Fal yaltazim maka becik netepono sapa abad husnal adabi ing netepi tata krama, ing bagusi tata krama. Artinya apa? Jangan punya pilihan lain supaya kamu wa kanal insan jadala nyalahne keadaan senengane ngono. Maka kamu jangan menyalahkan keadaan, tetapi keadaan apapun yang kamu alami pahamilah oleh dirimu Allah menyuruh apa. Nek kowe lara berarti diperintah kon sabar, nek kowe waras diperintah kon diat, nek kowe sugih dikon loman, begitu seterusnya. Jadi maka sehendaknya seorang hamba itu tetap dalam posisi itu dengan memaksimalkan, tetap memilih keadaan itu. Perhatekno sapa abet ngreksa tata kramane ahwal wal yuwafiqlan becik nyetujonono sapa abet muradallah yang kersane Allah taala fi dzalika ing dalam kono-kono keadaan hatta yakuna sehingga ana sapa Allah wa ya Allah dhewe iku alladzi kang yang kulu kang mindah sapa ladzi Allahu ing abet anha saking hal. Kalau toh pindah supaya Allah sendiri yang memindahkan, kamu nggak usah berambisi untuk memindah. Jadi keadaan tidak perlu kamu yang merubah, biar Allah sendiri yang merubah. Tapi setiap kali ada perubahan kamu harus paham perintahnya Allah. Itu yang keadaan mundu arba'ina sanatan. Mundu arba'ina sanatan sehingga dirubah apapun oleh Allah. Saya tidak pernah membenci keadaan itu. Dia ingin meninggalkan kegiatan yang sudah dijalani. Kegiatan apa? Rupanya minal istigholi saking sibuk bil ilmi dhuhri kelawan mulang yang dulu sudah diceritakan itu. Wahada utawi iki apa ceritane Syekh Abil Abbas lan Syekh Mu'alif iku minataji ilmi al billah, mengerti tentang ma'rifatullah, mengerti tentang rububiyahnya Allah.
menyadari bahwa semua yang atur Allah. Maka jangan pengen merubah keadaan, karena keadaan itu dimunculkan oleh Allah, tetapi jalanilah perintah Allah di dalam setiap keadaan. Fa'in sakoto mongko lamun bendu sapa wong, sapa abet, tilkal kala yang mengkono-mengkono tingkah sing diparingno. Kalau dia diberi posisi petani pengen pindah pedagang, diberi posisi pedagang pengen pindah jadi pejabat, dia punya keinginan pindah karena tidak senang dengan keadaan yang dialami, wa tasawwafa lan ngoyo, tasawwafa itu ngoyo semangat sapa man sapa abet ilatul intiqali maring pindah anha saking hal binafsi kelawan awak dhewe abet, malah wa aroda lan ngarepaken sapa abet an yuhdisa ingin to gawe anyar sapa abet, ganti gawe anyar sapa abet ghaira maing sakliyane barang azharo kang wis munculaken ing masa Allah taala. Nek wong ngono kuwi modele wong dhek posisine awan kok pengen delok bulan, posisi bengi pengen delok srengenge, posisi jam 5 esuk pengen salat zuhur. Wong sing model ngono kuwi faqat balagha yatal jahli, faqat balagha mongko temen-temen wis temeka sapa abet goyatal jahli ing notoke kebodohan biro bi kelawan pangerane abet. Wis bodoh isih ditambahi maneh wa asa al adaba, wa asa alan gawe Allah sapa abet al adaba ing tata krama fi hadrati maulahu ing dalem pangarsane bendarane abet azza wa jalla. Wa hadza utawi iki pengen mindah keadaan, wa hadza utawi iki ngarepno memindah keadaan iku min mu'aradatihi termasuk oleh ngelawan abet, ngelawan hukmal waktu ing hukume waktu. Itulah orang-orang ahli tasawuf seringkali mengingatkan hukumul waktu. Hukumul waktu itu keputusan Allah di dalam setiap waktu. Itu hukumnya apa? Kalau itu gak kamu terima, namanya kamu melawan hukumnya Allah di dalam setiap waktu. Alladzi kang tusiru kang wis nerangaken nilai maning hukumul waktu sapa asufiyatu ngali tasawuf. Wong kuwi diposisikan di dalam posisi belajar kok pengen mengajar, itu ora sida oleh pengalem malah dipaidu. Kowe posisine mulang malah pengen belajar terus, iki ya salah neh. Wa utawi apa melawan hukumul waktu, wa utawi apa itu mau melawan hukmul waktu indahum wa sufiyah iku min adzami dzunubil khassah, termasuk luwih gedene pira-pira dosane wong khas. Bagi orang-orang khassah melawan merubah keadaan, wong pengen merubah keadaan itu termasuk dosa besar. Dan terus kudune piye? Fal wajibu mongko te kang wajib ala abdi ngatasé kawula iku al istislamu pasrah. Istislam itu ora kok pasrah dalam arti menengai, al islamu menerima. Istislam itu tegese setuju, setuju menerima li hukmillahi maring hukum Allah taala fi dzalikal waqti dalam kono-kono waktu. Jadi harus menerima keputusan Allah di dalam setiap waktu. Fahuwa mongko tawi istislam iku adabul udubudiyati tata kramane sifat kehambaan. Itulah tata krama adabnya seorang hamba. Wa muqtadul ilmi lan keharusane ilmu, iktidaul ilmi keharusane ilmu, keniscayaan ilmu billahi kelawan Allah taala. Kalau orang itu mengerti Allah, mengenal Allah, sudah pasti akan menerima hukum-hukumnya Allah. Wa hadza utawi iki soal apa menerima hukumnya Allah. Wa ya hadza iku ahadu ma'ani lafzil waqti, salah sijine pira-pira maknane lafal waktu fi istilahi menurut istilahnya orang ahli tasawuf. Sehingga orang ahli tasawuf itu kalau sudah menyebut kata-kata waktu itu tidak ada lain kecuali menerima
hukumnya Allah. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu. Jadi kalau sudah menyangkut soal al-asr, soal waktu, maka tidak ada isinya kecuali harus iman dan beramal soleh, bukan ingin merubah waktu itu sendiri. Qala dawu sapa al Imam Abdul Qasim Al Qushairi radhiyallahu anhu, waqat yuriduna, lan kadang-kadang ngersakake sapa ahli tasawuf bil waqti kelawan dawuh wektu, ngarepaken apa? Ngarepaken ma ing apa ae yusadifu kang nepaki, yusadifu kang nepaki apa mahum ing ahli tasawuf, rupane min tasrifil haqqi saking pengelolaane pangeran lahu maring ahli tasawuf. Jadi yang dimaksud waktu itu apa sih? Molak malike takdir yang ditetapkan Allah kepada mereka itu dinamakan waktu. Du nama dudu barang yahtaruna kang padha milih kepengin sapa ahli tasawuf ing ma liang fusim ketiawak dhewe sufiah wong ahli tasawuf. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa ahli tasawuf fulanun bi hukmil waqti. Fulanun utawi si fulan iku bi hukmil waqti, netepi hukume waktu. Orang itu sedang menetapi sedang menjalani hukumnya waktu. Ai innahu tegese sak temene fulan iku mustaslimun, pasrah, nrimo lima barang yabdu kang pertelo apa malahu kedue fulan minal ghaibi saking alam ghaib, min ghair ikhtiarin saking tanpa milih lahu kedue abad. Wa hadza fima laisa lillahi alaihim fihi amrun au iqtidaun fi haqqi syar'in. Wa hadza utawi iki carane nrimo iku fima ing dalam kedadian laisa kang ora ana iku lillahi kedue Gusti Allah alaihi ing ngatasé wong ahli tasawuf ing dalem apa amrun perintah au iqtidaun utawa tuntutan bi haqqi syar'in kelawan hak syariat. Begitu itu ada pengecualian gitu Mas. Ora kok wabeh takdir diterima tetep disaring nganggo syariat. Lek ditakdir maksiat ya kudu tangale, ora kok terus takdir ngene tak maksiat terus. Nah iku jenenge yang ndodro gitu. Jadi ada syarat semua yang tidak dilarang oleh syariat. Kamu diposisikan apapun di dalam posisi dimanapun, selama di situ tidak ada pelanggaran syariat, maka tidak ada alasan untuk berpindah. Tapi lek wis karo syariat memang dikongkon pindah, ya berarti waktune kon pindah lho maksudnya. Ini tadi krana sak temene nyiak-nyiakaken lima maring barang umirta kang diperintah sapa sira bi kelawan ma wa ikhalatul amri lan apa ngligerno perkara fi dalem malah takdiri ing dalem takdir ing atase takdir, memberi ikhalah itu apa jenenge memindahkan tanggung jawab urusanmu itu kepada takdir, padahal ada perintah ya. Terus masih diperintah aku ditakdiri ngene loh, itu namanya ikhalah. Itu khurujun berarti metu anidini saka agama, cara bahasa kasarnya kuwi murtad. Jadi yang dimaksud tadi nerimo pandum, nerimo keadaan itu tetap ngaku saringan syariat, karena syariat itu juga hal yang ditetapkan oleh Allah juga gitu loh. Jadi coba terus ngaku ditakdir maksiat ya maksiat terus, itu namanya ikhalah, ngeligerno apa? Ngeligerno perintah di atas takdir. Artinya kamu nggak mau menjalankan perintah berbuat takdir, itu bukan alasan, justru itu termasuk khurujun anid-dini. Makanya kudu tetap hati-hati. Wa min kalamihim al waktu saifun. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu
kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat tubalighuna biha qasawayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya wali ya hamid ya mubdi ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siwaka wa bi ta'atika amman syatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.